Jezus Maria! Co sie dzieje? Kōmy, wojna sam jakoś. Podejdziemy pod kapliczkę, zobaczymy, czy tam jest porządek. Dobra, to jest blisko, pójdź. Obejrzyj sie, wiela zaś tu świństwa naciepali, patrz. Kurczybyki. O, wywalōm to. Może roki. Jaruny jedne.